Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты номыл уынгтӕ цалцӕг кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы. Краснодонскимӕ Ватутины номыл уынджы ныридӕгӕн сӕвӕрдтой фӕндаджы ног уӕлцъар. Гастеллойы уынджы та раивтой инженерон коммуникацитӕ. Ныридӕгӕн кӕронмӕ вӕрынц ног асфальт. Куыстытӕ цӕуынц национ проект «Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгты» фӕлгӕты ӕмӕ регионалон проект «Дорожная сеть»-мӕ гӕсгӕ. Проект ӕххӕстгонд цӕуы ӕппӕт Уӕрӕсейы. Цалцӕг кӕнынц горӕты уынгтӕ, проспекттӕ ӕмӕ фӕзуӕттӕ. Ацы аз ма скодтам ноджыдӕр дыууӕ уынджы, Ватутины уынг, стӕй Краснодоны уынг. Хъуамӕ сӕ хуыз аив уа, цӕмӕй бӕрӕг уа, рох нӕу уыцы хабар, хӕсты хабар, стӕй кӕй фӕуӕлахиз стӕм. Адӕм рох ма кӕной ӕмӕ рацыртӕ уынджы. Архайӕм сыл, дыууӕ дзузӕ фестӕм, ӕмӕ ма нӕ ацы уынг баззади. Бирӕ нӕ нал хъӕуы, тагъд рӕстӕджы хъуамӕ фӕуӕм арӕзт ацы уынгы.